Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Ntosa, na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na salamu hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Wo mzinga utriha ye mbepvo. Ye mouvement Mabedja ye tarehi 3, watarajia ye daula wadube harumwa wo mdji wa ezi, wende harumwa maandamano ya usalama, waharaziziwa, lakini wadubu ha igozi sha nvu. Izo wahamba wazitimizi, be sha ukaya wasampanyiwa, baadhwi yahawo wendji warondolwa mo ndziani ngwao harumwa e mabehewa ya kijeshi, ngwao mihononi mwe mahakama. Lakini e tarehi ya leo, tarehi 5 yaho mwezi wa septambru, inu nde ntsihu ya pvili waitarajia ya ukaya ngwandzao hali kadhalika wadube ho pareni. Ze lera nda zinu rirongowao. Fiasco. Fiasco. O mzinga utrihe mbepvo. Ko Dundi, ko Nyantsu, yatsauza idube harumwa wo mdji wa ezi leo. Wo mdji nguwo mubaha, burdan wa salama, Moroni hawa ya amani. Ngaridjo amba ukaya wazitsotsoleya, wazitra ho dingoni. She tiso shahe daula sha uredjeza ye amani ya ndani ye sirikali ya Raisi Azali, harumwa wo uro uwo, wahundru ushindzi, ye amani ya ndani iredjeyi. Iredjeyi he she tiso shatrilwa ye tarehi 3 yahe le putu. E zatsambaza le taya lahe mabedja hindri. O mzinga utrihe mbepvo. Ngapvo za nyumeni ritso uzelewa. Mana hindri ni ye sirikali ya Raisi Azali wafanya uhara hata wadjipanike hata ha mabedja ya wandru watsanu. Tsa wanu. Ngapvo mwanya. Ngapvo mwanya pvo hari pvanu. Ngapvo maingu. Esha tsongeza ye sirikali ya Raisi Azali. Watsentsema haku, haku, haku hindri. O uhara, ne le dzimkuu lilo ho dingoni, latsongeza ye sirikali ya Raisi Azali, wafanya uhara hindri. Ngapvo mwana wandzo yazalwa. Ne ze ntsihu zidjao pvanu, e mwana uwona ngudjo dja na muo. E mwana uwo ngudjo dja na muo sha sisi. Izo ronao apvaha, ngaronao ukaya ye sirikali ya Raisi Azali itasipve, itasipve ha ndrongoo ikao wanu wandru watsanu, wararu mwarenge nganyao ho nkodeni, waili wazitsotsoleya, kwatsu subuti upvenu ha tengweni. Isho nde shatsongeza, ngaridhaniyo ya ukaya usiku wa leo inu ye tarehi ya pvili yadjoka uladhimu ike e mouvement mabedja wafukuwao Moroni. Ho djumwa izo wahamba, isho nde shatsongeza zafanya uhara hosoni mwe mashababi wahe ze janibu za kisiasa. Hauka tsimwambiyani zo ndro. E mabedja wanguha wandru watsanu. Wala uza ye opposition warumie Abdallah Agwa uka raisi wa Mouvement Daula Haki. Ila nde opposition nde yaka urumia Abdallah Agwa he Mouvement Daula Haki. Ye opposition wala uza warumie Appel de Marseille. Kwadjaundra ndzia wapvira. Wala uza warumie Appel de Paris, Appel de Lyon, Appel de Dakar. Ze appel izo zontsi pia zifashili. Ye opposition, owindji wahao, ze janibu za kisiasa zahao, zifashili. Ziya mitamatini, pia, pia, ko parti ya kisiasa yabaki pvo ntsi dju pvanu. Randzi kaulewa, Abdallah Agwa, ummi. Mndru ikao kana udjua usoma le dzina laho pvahanu landzi. Eka hanikwa journal ngudjo itsimbiza. Wakaulewa ze doctorat zahe parti Juwa, ze doctorat zahe UPDC, ze doctorat zahe ze parti za kisiasa zontsi pia zilo harumwa entsi inu. Wende hata washindi ha wakaulewa Abdallah Agwa, ukado djo kaenda arenge yezi yadje yawanike. Wahadaliha ze janibu za kisiasa izo zontsi pia. Waredjei harumwa Appel de Marseille na Appel de Paris na Appel de, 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 de. Izo zontsi pia ziya mitamatini. Agwa harengwa hafungwa. Eza wabakisha hindri? Ndo enda wacréer hari mouvement Azali. Warenge wandru watsanu, wakawarumia. Izo nde ze faliki za shabakati la internet ya. Haina mndru ngena nafasi ya ufikirie namna yeye yaonao maslaha. Shabakati la internet ya esha hahe hindri? Ndo upvenuza matso wa izo yeye yafikiriyo yazielehe. Hosoni mwa nyinyi. Namrisamihi hauka ye connexion ya Comores Telecom karitsudjua pvanu ngiyo namnadje. Ingi, harumwa le suala ilo, mriamini nyontsi pia mrangaliyao. Eni utsuri amini, shabakati la internet ya. Ye ngubaki harumwa udowo. Yatsahe hindri? Ye ngorontsi bo mwanamshe hangu, bo mdzadze hangu, bo mwanama, bo mwanashe wangu, bo bani hangu, bo mdjomba hangu, bo mbaba hangu. Mkomori. Ngorontsi wo mwamala wahaho wa kamili. Udje ukentsi dakika 30, dakika 40. Ukentsi wishiliye shabakati la internet ya. Eka kutsu mwamini. Hauka weyi hadja pvanu yadja husomese matangazo. Yahusomese, yahudjuze ndrongoo zidjiriyo, utso uzidjuwa. Kutsuzandza. E ngotsaho hindri? Emana wabaki yapvo, ndapvo utsona ndrongoo zofanya. Ndapvo utsona ndrongoo zofanya, hauka mimi tsi mi pvanu ngamfanyo ye hazi yahangu, hazi yahangu yinitiliyao mapesa. Wewe, ngotsaho hindri, eka kutsu amini izo mimi nambao, enda lale, tsaha hazi ndrwadjina wende wakentsi ufikiri. Hauka mi esha hangu, reka hubaki yapvo, reka kudja baki yapvo, omuhimu wahangu, heni wadjo hwishiliya yo nde hazi hangu. Isho nde shinilisao, shinendesao nde hazi inu, nde katsidja pvanu tsirongoa. Tsimwe informeni. Tsifanya ze analyse zahangu, tsifanya ze commentaire zahangu. Yapvo harumwa efaliki iyo. Efaliki rakantsi leo hindri. Rimdjuzeni ya ukaya esiasa irende ha bodjo. Irende ha bodjo. Hauka leo wandru wahapvisiwa, walo mihononi mwe gendarmerie ya twaifa, randzi nde tarehi 3 yaho mwezi wa septembre ulo nuwo, yo juzi. Mshelwa djana, leo tarehi 5. Owandru warengwa, Mwinyi Baraka, warengwa walo gendarmerie, Mwinyi Baraka tsi ndo ufanyo le panye. Ndaina Yusufu Mohamed Bwana na Docteur Karihila walo hunu, na Mvumbo walo hunu. Tsi ndo wapvihao Eshahula, washitao ho mapvanyeni, washibaliyao hwenda ho gendarmerie. Wende wangaliye wandru 30 naya. Walio ho nyofu. Wawo ndo wandru washe, waho wandru waume wawo waretewa. Izo nde ze famiyi zaho wandru wawo waretewa. Ndo wasihao no heya na taabu za maesha, na taabu za mba hindru wa hula, waroha wandzi wahudumwe mapvanye yawo, wado yapveha ho gendarmerie, na usiha na uheya, tasi na masihu. Ye mapolitiki, waruma wandru wawo. Engwaonda. Yaani, yao mengoni mwe masuala ikao, heni shababi, yahima, yafanyao siasa, yo kantsi halindia ze conséquences. Ye mabedja wabaliya, ye ismu ya mabedja, ya ufahari, ya utukufu, ya sheo, ya ushujaa, wangu ha Ulaya. O waili ngwaonda hu. O waili ngwaonda hu baanda wararu ngwao magobani. O waili ngwaonda hu. Ko mndru udjuwa pvahanu waliyo, haina mndru yapvo, ngutapvole kongo lahe. Wakati kao, rizamba ndru. Ye pvanu ye mabedja, ne opposition, ye mkanda. Wakati Sambi yakauruma, raka ho hidzani. Ye mabedja nganyi mkanda. Bo mambao nyi mabedja. Hauka mabedja wa wandru mashujaa. Wako he wadja harumwa bandi ya de maferengwe. Bandi ya de maferengwe. Wao de mabedja. Wadja wakaubadili yo révolution ya utukufu ya wandru mashujaa. Wakaudja wabadili mwendo na kaumu yakaya. Ehe. Ye ze mbili zienshio lelo. Ye ze mbili zienshio lelo. Hauka karina udjo hamba ukaya yezi ilo lelo nge tsungo ureno sa ndjema ndruvu bahi. Ngapvo ze mbi, ngapvo ze ndjema. Ye yezi ya maha 5 ya Sambi kapvwadja kambi. Epvale mabedja mkanda hu wakati Sambi yakauruma. Ye mabedja mkanda hu wakati wa Ikililu. Epvanu rika rehemani wakati wa Sambi na Ikililu. Sambi na Ikililu waribaliya harumwa rehema Azali. Hadja nguribalo yaripvehe, nguripveho mroni, haritria mroni. Yao masuala ya mbakiyaoni, ya mredjeini. Ye le fidjo lilo pvahanu pvanu hindri, yao masuala lazimu rilo muzisani. Ye mkamsiuha wakati Sambi na Ikililu wakauriruma pvanu. Omsomo uka mwema harimwa le pvandza la Sambi na Ikililu. Wo unono uka mwema harimwa le pvandza la Sambi na Ikililu. Ye biashara ika ndjema. Nda zipvi zaka ndjema harimwa le pvandza la ye mahakume. Iyo ya Sambi na Ikililu zadja zabadiliwa apvaha zilo mbi, za lazimu sisi mabedja ridjuhe ridubo pareni rimane ne sirikali irumao lelo. Ridjo handza rike wadhwihi. Bahi ze ndrongoo zilo pvanu, ze mbi zilo pvanu, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya zike na usiku raisi Azali yazishiliye, hauka izo sisi ngarizambao pvanu, na ndo widzi riutuhumuo na madhwamana wa raisi Azali waruma harimwa le pvandza lahe maha 5 inu, ikao ngariwatuhumuo hata na pvaha, e hazi iyo ibakishiwa ne mahakama, ndo walazimu watriye oweu. Wapvenuwe ka kweli pvwadjirisiwa makafa ya widzi, hau kapvwadjadjirisiwa makafa ya widzi. Sha, eka ndjema zadjiri harimwa yezi inu, zindji zifanyishiha harimwa le pvandza lahe yezi ya Azali inu ikao ngarizambao ukaya ye positivité yahazo zizaidiya ye mahakume ya Sambi na Ikililu. Engo rambiyo, wonono. Engo rambiyo, lazima rizambe. Redjeyi harumwa enquête, wende wafanye dauzo, wangaliye le pvandza la Sambi, na Ikililu, yo mahakume, wangaliye na 2016 udja na apvaha. Wangaliye utsi harumwa wizani, wangaliye randzi upande wa infrastructure routière, wangaliye harumwa infrastructure za santé, wangaliye harumwa fonctionnement yahe daula wiyo, ndi yankiba, wangaliye harumwa omva waho msomo, wangaliye harumwa emiva yiyo, ufanye ye comparaison. Ngodjo hundra ukaya Rais Azali hapiku ye mahakume ya Sambi na Ikililu. Eza djiri hindri? Ngapvo mwana ulo buhari pvanu. Haki pvwake opposition. Iyo haki pvwake opposition. She opposition iyo na idje idjilinganise ne shabakati le internet ya. Ba ngasina pvandza la maha miraru pvanu. Karitsuhundra opposition ilo pvanu irambiyao barnamaji ya uka e sirikali inu, e namna wendesao, ngwaendesao namna kadha, iyo tsi nde namna walazimu wendese, ika ulazimu wendese namna kadha. Sha, ele kalima lilo homi ohanywani mwahe opposition, roha rindjiye. Azali nalawe, iyo ndo siasa ya communication ndzima ilo ohanywani mwaho washindanao na Rais Azali. Hau, eka ngapvo nyinyi mridungao, mdungao ne matangazo yaliyo harumwa e dunia yahe Komori. Mrambiye ika pvanu sisi, shabakati le internet ya, risiuha, risiuha, ngaritsungo inu wakati radjuha, ngaritsungo amba zindru adjina. Ba ngasashiri, yo hukaya, eka nde opposition. Reyilo Ulaya ishindanao na Azali harumwa le pvandza linu. Reyiliyo hunu Moroni. Karitsuishiya lugha ya opposition constructive. Yaani, opposition ya hima, yangaliyao omwendeso wahe yezi ye namna Rais Azali yendesao, ili utsaha warekebeshe, wambe tsi nde namna iyo, pvala enge sisi nde rirumao, ridjo endesa namna kadha hata namna kadha. Sha, roha rindjiye, Azali nalawe, Azali n'est pas notre président, ngarionao uka iyo tsi langage ya opposition. Ye opposition owalo pvo ntsi dju pvanu, ngaridjifahariyo shabakati le internet. Opposition ya matangazo centriste. Ya uhima pvo hari, riongoze ye sirikali izo wafanyao, wafanyao nayi, rambe tsi nde namna iyo. Riongoze ye sirikali, rionese ya ukaya izo mwadunga ye ndziya inu, ndo ndziya mwafaka ne ntsi. Ala kulli hali, karina udjo hambira na ndrabo. Rionesa, e tarehi 4 yaho mwezi wa septembre mwaha 2021, bimaana ndo usiku wa djana, rionesa wo udziro wahe maesha madziro yaenshiyo Wakomori wayaenshiyo harumwa ye Ulaya Farantsani. Rionesa ndro, wababa hatru no wadjomba hatru wenda Ulaya après yahe le kafa la Bushini, le kafa la Mdjangaya, wakauroha ha wendeleya Ulaya, wao wende warumishiha ha faida ya utsaha wasaidiye Wakomori waliyo hundani, ha maesha yahe ze ada zahatru, ha maesha yahe le bundo lahatru, ha maesha ya urangaliya rilawe harumwa ze taabu rilo nizo. Émission yahawo iraisu. Des vagues, des vagues et des vagues za Wakomori wandiso pvenuwa ye Farantsa, randzi le maha iyo hata na leo. En 76, ye Komori yandiso henda na upvwangayo ya hwenda harumwa ye Ulaya Farantsani. Ye ma ouvriers wendji, harumwa 400 000 personne iliyo Ulaya, wao wendji wahao wao ma ouvrier. Ye 68% yaho Wakomori waliyo Ulaya sur 400 000 personnes, o wendji wahao wao ma ouvrier. Ikao ngwadjuwao isho wowo waroshea. Waroshea nyada yahao. Waroshea nyada yahao. Waroshea ze nyumba zahao. Kekana ba nde yada, yo nde ze nyumba zahao. Hauka pvatsina uka huwaha yapvo kuna udja ufanya yada. Wandru wao, o wendji wahao, waroshea e Komori. Waroshea e Komori, wanu rambao diaspora ya baraka. Parce qu'il faut faire la distinction des choses. Il faut faire la distinction des Comoriens waliyo Ulaya. Wakomori waliyo Ulaya, wontsi piya. Kwatsutsohenda pvo Place de la République, randzi Azali yahundra ze voti 2019. O wendji wahao kwatsudjuwa uka ngapvo ndrongoo zidjiriyo Komori, o muhimu wahao wadjuho pvo tasi, wende hazini, wahafilihane maesha yahao. Hautsaha wafikiri zo wowo, waziroshea, waroshea nyada yahao. Waroshea ze ada zahao, ne ze famiyi zahao. Le bundo lilo pvo ntsi dju pvanu, o wendji wahalo, o wendji wahalo, ilo lahe diaspora ya baraka. Ne diaspora ya baraka yo kedoka harumwa ze mfumbili, pvo Place de la République. Haina mndru yapvo eka hadjuha ngwendo yatsahe nge harumwa e فانتشروا في الأرض. Ili hindri ni, ili yadjuwa hudja mwahani, ili yadjuwa hudja mwaha mwahani, yadje yaloze, hau yadje yalole. O wandru wendao harumwa ze Place de la République, wao wandru watsona mana hao. Wao wandru watsao kwatsina hadafi ya izo wowo waroshea harumwa le pvandza lahe maha mili hudja miraru inu. O wandru wendao, kamwaono wontsi piya. Kamwaono wontsi piya. O mwandoni wa mars 2019, fin mars 2019, avril, wandisa le katsa Ulaya. Wandru wao wontsi piya o wendji, wende hata walemewa, waredjei dingoni, wabakisha wandru wawaziwao heze ntsa za maya namna inu. No ushindzi uwo, wo ushindzi wahe shabakati la internet ya, parce que shabakati la internet ya, nde yawaudza. Wandru wao wontsi piya wakana intention ya udo henda harumwa ze mfumbili, wandru wao waredjei dingoni hata sababu shabakati la internet ya. Hauka wo nde yahima yawana ne le tengo ilo hata yalitsambaza. Yalirenda ntondo ntondo. Mtsidiwaze bali udiwaza haraka. Ni mwadja lelo mdjiyao harumwa Facebook lelo, na mdo hangaliye ze video zahatru izo zapvira. Mdjuwe izo rahamba, nizo rafanya. E mbwana riwana. Ritsambaza le taya ilo ritondowa tondowa. Lelo ngwakao yapvo, wadorwa uwu. Shuwa wahi wadjisilimisha, wadjiredjeza, wawavuku. Sha, emnyelewadje, ya ukaya harumwa wandru 400 000, 400 000, 400 000 personnes ilo Farantsa. Eka pvahundri ha 5000, hau 10 000. Yende pvo Place de la République, yapvo wao ndo Wakomori walo Ulaya piya. Wao washashi halisi halisi. Holiho, ndo Wakomori waliyo Ulaya, Wakomori waliyo Ulaya, o wendji wahao, wendji waroshiya e Komori, o wendji wahao, wao wandru wafikiriliyao e maesha yaho, e malaho yahao yalo hunu. Ikao e mendji yahe malaho ya Shikomori, mahususu ya Shingazidja. E mendji yahayo kwatsudjuwa ukaza nyungu ya kilo ya ntsohole. Rawe djenda Western, hau wenda MoneyGram, hau wenda Ria, ngwaenshiyo hata sababu nde Ulaya Farantsani, ndo wananya waliyo Farantsa, nde ze famiyi zahao ziliyo Farantsa. Ngiyapvo Ibrahima, wo nguenshi hata sababu nde famiyi yahahe ilo Farantsa, Ibrahima. Ibrahima ne djamaa Ibrahima, ngwaenshiyo hata sababu ndo wananya walo Farantsa. Ngamdhani uka ngamina wendji, halisi, halisi, halisi. Nyi wa Ikoni mnidjuwao, nyi wa Ikoni mnidjuwao. Mdjuwao enamna nazalishihaniha. Mdjuwao ne famiyi yahangu ilo Ulaya. Mdopve mndru ulo yapvo, udjoka usubuti yambe ukaya, haparo nihimisa usiku udzima. Haparo nihimisa usiku udzima. Wao wendji ye djamaa ndami, walo pvontsi dju pvanu. Wafanyao hazi pvanu, watso ulindiya mndru ulo Ulaya. Watso ulindiya mndru ulo Ulaya. Na wendji, walo pvontsi dju pvanu, waenshiyo hata sababu nde Ulaya. Na il faut faire la distinction des choses. Sha izo zontsi piya. Owendji wo wema, owendji wo wema, waroshiya ye Komori inu, wenda watumao wasimbuhao Farantsa hata sababu nde malaho ya shikomori yahatru. Ne maendeleo yahatru. Izo zontsi piya, kazitsu menya hata ndrongo. Kazitsu menya hata ndrongo, ye ika leo, ye mabedja, wapvambaziwa, ngwadjuwa ukaya ye Komori inu ngiyo na mihima mindji. E mihima mindji rilo nayo pvanu ntsi dju, e mindji yahayo iralwa no Wakomori waliyo Ulaya. Waliyo Ulaya. Wao ndo warwawo e mihima e mindji iliyo Komori harimwa e malaho ya shikomori yahatru, harimwa e malaho ya shingazidja.